Sebelum menonton video-video kami, jangan lupa tetap subscribe, like, comment, and share. Dan jangan lupa aktifkan lonceng notifikasinya. Selamat menyaksikan. Bang, maaf lah. Barangkali. Anak kan, tak samo dek ko, ha. Tu. Bang, bang, bang. Sampai apa? Tak push up lah. Push up lah. Tunggu. Iyo, Pak. Ah. Cukup, bismillah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10. Up dulu. Ba, dulu posisinyo. Sit up. Sit up. Oh, sit up. Tu lah selok tu. Tabaliak kan. Kan, kan, jadi sudah. Ah, satu. Ah, tahu lah. Ah, tahu lah. Lotek beko. Licin kalau ka bawah anda. Nak dakek sandal ko, jangan nanti ko kan. Ah, dia jago. Mana limo lah. Balik. Cubo lu, cubo lu. Ah, ini balik apa dah? Balik apa dah? Ah, nak gadang badan mau meluncur aja badan. Ini kau mang kosek, dia ke sana di kau. Ini nak perlu jikok kan awak ni meluncur. Salah. Salah. Tu. Eh, posisi tangan, nak dia masih koro. Dah, mau dia. Apa dia kau? Ah. Ini mana lamo? Indak, bola tolok. Ade. Dah pernah tanding ko lah. Di bawah, sudah bola tu. Ade. Satu, dua, tiga. Awak ingat lagi, lagi. Nah, di bawah badan tu. Lutut kapan? Nah. Satu, dua, tiga. Dia ni. Aku kalau kau nak tahu. Ah! Lah, badan di bawah, tu dah tiga. Kau, tangan di atas, tangan kepala orang. Hah? Tangan di kepala boleh kuat lah. Iya. Satu, dua, tiga. Baru nak tolak. Tolak, tolak. Tolak, tolak. Iyo, payah, Mas. Iyo, payah, payah. Ah, okey, awak menang tu lah. Iyo.